Ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Сельхозуправленитӕ сты алы районы дӕр ӕмӕ ӕппынӕдзухдӕр сты куысты мидӕг. Ис нын сайт дӕр. Табуафси, ӕрбацӕут, мах цӕттӕ стӕм алы районы дӕр сымахӕн ӕххуыс кӕнынмӕ уӕ фарсмӕ стӕм. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой семинар. Фембӕлды сӕйраг нысан фермертӕ ӕмӕ зӕхкусджыты куыст фӕхуыздӕр кӕнын. Фермерон хӕдзарадты разамонджытимӕ ӕмӕ кусджытимӕ ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл, цавӕртыл, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Мӕнӕн фылдӕр цӕуы уроктӕй математикӕ. Утхӕмӕ математикӕйӕ фылдӕр кусӕм иронау. Предметтӕ ирон ӕвзагыл кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы скъолатӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы полилингвалон кълас ис ныридӕгӕн ӕртӕ азы. Ӕртыккаг къласонтӕн системӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уый радзурдзыстӕм. Нывгӕнджытӕ кӕрӕдзи ссардтой ӕмӕ скодтой иумӕ равдыст. Уый у стыр диссаджы дӕнцӕг, хорздзинадӕн. Ӕмӕ ахӕмӕн ацы равдыстӕн йӕ хъару хӕуӕм ис. Цӕгат Ирыстоны Цӕцӕн, Кӕсӕг-Балхъар минеральные воды ӕмӕ Стъараполы зындгонд нывгӕнӕг-планеристты куыстытӕ фенӕн уыдзӕн нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы. Сӕрмагонд равдыст абон байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Коронавирусы рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд фӕндзай дыууӕ адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 6753. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 767 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 646, ковидимӕ 39-ӕй, реанимацийы фӕндзай ӕртӕ адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц дыууынӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын иу сывӕллоны ӕмӕ фараст хистӕр кары адӕймаджы. Фараст сывӕллоны ӕмӕ аст хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис иуӕндӕс адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг иумӕ. Хуссар Ирыстоны дӕр коронавирусӕй рынчынтыл зынгӕ бафтыд. Ивгъуыд суткӕмӕ тӕссаг низ рабӕрӕг кодтой дыууын фондз адӕймагмӕ. Пандемийӕйы райдиан республикӕйы фӕрынчын сты ӕртӕсӕдӕ ӕртынӕй. Уӕрӕсейы ма арӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ та 240 адӕймаджы. Сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, инфекцион рынчындоны ис 47 адӕймаджы. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны та ис 65 пациенты. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, раздӕр республикӕйы хицауад уынаффӕ рахаста ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр дыууӕ къуырийы карантины сӕхгӕнын. Мӕздӕджы районы фӕзындзӕн 16 фелсырон-акушерон пункты. Ныридӕгӕн фараст объекты рӕвдз сты. Се хсӕн Малгобек, Советская, Хурыхъӕу, Черноярская станицӕ ӕмӕ ӕндӕрты. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй арӕзтадон объектты куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хъӕутӕ Киевская, Раздольная, Калининский поселочы ӕмӕ ӕндӕрты. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм национ проект «Здравоохранение» фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн 36 фелсырон-акушерон пункты. Ӕндӕр хабӕрттӕм Уӕрӕсейы паддзахадон национ политикӕйы стратегийыл ӕрдзырдтой национ ахастдзинӕдты фарстаты министрады брифингы. Профилон министр Цуциты Аслан журналистты фӕрстытӕн дзуӕппытӕ радта. Стратеги фидаргонд ӕрцыд 2012 азы, кусдзӕн 2025 азы онг. Паддзахадон программӕйы райрӕзтыл архайынц нӕ бӕстӕйы алы субъекты дӕр. Ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Цӕгат Ирыстоны фылдӕр ӕргом здахынц нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕм. Уый фӕрцы фидардӕр кӕны ӕппӕтуӕрӕсеон граждайнаг иудзинад. Куыст цӕуы национ ӕвзӕгты ӕмӕ культурӕйы райрӕзтыл дӕр. Могу сказать, что в нашей программе есть одна интересная особенность, которой нет в федеральной госпрограмме и стратегии. Речь идет о поддержке наших соотечественников, конкретно говоря, представителей осетинской национальности, которые проживают в других субъектах Российской Федерации. Это наши землячества, это осетинские общины, которые живут по всей стране. И, конечно, поддержка наших соотечественников за рубежом. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн семинар сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Фембӕлды сӕйраг нысан – фермертӕ ӕмӕ зӕхкусджыты куыст фӕхуыздӕр кӕнын. Фермерон хӕдзарадты разамонджытимӕ ӕмӕ кусджытимӕ ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Се хсӕн цавӕр хъалонтӕ фидын хъӕуы, уый. Уыимӕ ма паддзахадон ӕххуыс чи райста, уыдоны барты тыххӕй дӕр. Дзырдтой бӕрнон ведомствотӕм сӕм сӕ цӕст куыд дары, стӕй Цӕгат Ирыстоны ветеринарон службӕтимӕ ӕмгуыстады фарстатыл. Ныхас цӕуы бухгалтерский отчетность кӕй хонынц уырыссагау, уый фӕдыл. Цӕмӕн хъӕуы уый? Абон нӕ паддзахад, цӕмӕй закъонмӕ нӕ паддзахады закъонмӕ гӕсгӕ кусой ӕмӕ сӕ хъуыддӕгтӕ рӕвдздӕр цӕуой, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕнын хъӕуы отчет. Кусгӕ чи кӕны, уыцы адӕмы ӕхцайы уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын хъӕуы ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы банкӕй ӕххуыс. Мӕ цӕмӕй банкӕй райсай кредит, мӕ дарддӕр дӕ куыст хуыздӕр кӕнай, бӕрзонддӕр, уый тыххӕй та адӕм хъуамӕ уа дӕ бухгалтери йӕ бынатыл ӕвӕрд ӕмӕ хорз бӕрзонддзинадыл ӕвӕрд уа, кӕннод дын банк нӕ ратдзӕнис ӕхца. Уый фыццаг хабар. Дыккаг хабар лизинг. Цӕмӕй техникӕ ӕмӕ хъом исой ӕртӕккӕ фысвос дӕр исӕни лизингӕй, уый тыххӕй дӕр та Мӕскуыйы Росагролизингы комитет куы рбадынц, уӕд ӕркӕсынц бухгалтерон гӕххӕттытӕм. Семинары бацархайдтой минӕвӕрттӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр. Се хсӕн республикӕйы хъӕууон хӕдзарады управлениты разамонджытӕ. Кӕронбӕттӕны профилон министрады минӕвӕрттӕ дзуапп радтой семинары архайджыты фарстатӕн. Кӕй хъӕуы консультаци йӕ фосдарын тыххӕй, йӕ быдыры куысты тыххӕй, йӕ переработкӕйы тыххӕй, йӕ бухгалтерийы тыххӕй, уыдон нӕ сельхозуправленитӕ сты алы районы дӕр ӕмӕ ӕппынӕдзухдӕр сты куысты мидӕг. Ис нын сайт дӕр. Табуафси, ӕрбацӕут, мах цӕттӕ стӕм алы районы дӕр сымахӕн ӕххуыс кӕнынмӕ уӕ фарсмӕ стӕм, уемӕ стӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг чи у, Битарты Вячеслав Зелимханович, уый дӕр тынг ӕнгом дары йӕ хъус зӕхкусджытӕм, фосдарджытӕм ӕмӕ нын уыйӕмӕн йӕхи баргонд дӕр у, стӕй нӕ правительствойы баргонд, цӕмӕй мын ацы семинартӕ сарӕх кӕнӕм ӕмӕ уой иу хатт иннӕ хатмӕ нӕ, фӕлӕ куыдӕй зӕгъон, регулярно куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, систематически ахӕм семинартӕ хъуамӕ уой. Молодежка ОНФ архайы Тележка добра, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы. Сӕрмагонд чыргъӕдтӕ сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕстӕр дуканийы. Кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис уыцы ран хойрӕгтӕ ныууадзын. Ахсджиаг у, цӕмӕй уой тагъд чи нӕ сӕфы, ахӕм хойрӕгтӕ. Зӕгъӕм, макъаронтӕ, адджинӕгтӕ, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Уыдонӕй активисттӕ скӕндзысты хойрӕгты чыргъӕдтӕ ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, ахӕм адӕмӕн. Уыцы хыгъдмӕ бахаудзысты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты сайты курдиӕттӕ чи ныууагъта, уыдон. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм адӕмы нымӕц у цалдӕр сӕдӕйӕ фылдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы акци у тынг ахсджиаг. Нӕ бӕстӕйы ныртӕккӕ цы уавӕр сӕвзӕрдис, уый хынцгӕйӕ та бынтондӕр ӕххуысцух адӕмы нымӕц фӕфылдӕр сты. Се ппӕтӕн дӕр нӕ фӕнды баххуыс кӕнын. Фӕнды мӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕм фӕсидын, цӕмӕй ахӕм акциты арӕхдӕр архайой. Полилингвалон системӕ Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты парахат кӕны. Сывӕллӕттимӕ алы предметыл дӕр уыцы-иу рӕстӕг кусынц иронау ӕмӕ уырыссагау. Системӕ сфидар кодтой ирон ӕвзаджы национ ӕмӕ культурон рӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Беслӕны ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр ӕртӕ азы размӕ фӕзынд полилингвалон кълас. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд сывӕллӕтты къухы ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Ӕртыккӕгӕм къласы райдыдта математикӕйы урок. Сабитӕ кусынц хынцинӕгтыл, ахуыр кӕнынц ӕфтауын, ӕппарын, дих кӕныныл. Уыимӕ алцыдӕр дзурынц иронау. Астмӕ куы бафтауӕм фондз, уӕд уыдзӕни. 13. Къласы куыст цӕуы полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ. Алы предметы ӕрмӕг дӕр сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц иронау. Математикӕ, алфамблайы дуне, нывгӕнынад, технологи, суанг ма музыкӕ дӕр. Фыццаг хатт цы терминтимӕ ӕмбӕлынц, уыдон сын ахуыргӕнӕг дӕтты иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм хуызы ахуыр ӕви нӕ, ӕмӕ цавӕр предмет фылдӕр уарзынц, уымӕй сӕ бафарстам. Мах алы уроктӕ дӕр иронау ахуыр кӕнӕм. Мамӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мамӕ иронау ахуыр кӕнын зын нӕу. Мӕнӕн фылдӕр цӕуы уроктӕ математикӕ. Утхӕ математикӕйӕ фылдӕр кусӕм иронау. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ахуыр кӕнын иронау. Къласы ис 22 сабийы. Уыдонӕй 11 фыццаг къласы иронау нӕдӕр дзургӕ, нӕдӕр ӕмбаргӕ кодтой. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕг йӕ куысты зындзинӕдтимӕ дӕр ӕмбӕлыди. Ныр кӕд се ппӕт дзургӕ нӕ кӕнынц, уӕддӕр иронау ӕмбарынц. Кусынц сӕрмагонд чингуыты бындурыл. Сывӕллоны бон иронау йӕ хъуыдытӕ зӕгъын куы нӕ уа, уӕд ын бар ис уырыссагау дзуапп раттын. Уый рӕдыдыл нымад нӕу. Бирӕ терминтӕ ис математикӕйы, хынцинаг, сконд, хатгӕнӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕртӕ, кӕцытӕ мӕхӕдӕг дӕр раст зӕгъгӕ нӕ зыдтон, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ ахуыр къӕпхӕнтыл хизгӕйӕ ахуыр кӕнын. Сывӕллӕттӕн сӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕртӕ азмӕ, сахуыр сты лӕмбынӕг куыстыл, сахуыр сты кӕрӕдзимӕ хъусынмӕ. Полилингвалон системӕ кусын райдыдта 2017 азы. Ныртӕккӕ республикӕйы районты Дзӕуджыхъӕуы ис 16 къласы, рӕвдауӕндӕтты та 47 къорды. Системӕ кусын райдыдта ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Бакуыстой сӕрмагонд чингуытыл, сарӕзтой сын методикон амындтытӕ, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕн ӕнцондӕр уа. Сӕйрагдӕр у уый, ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕ алыварс иудадзыг дӕр хъусынц ирон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг ӕнцон, ӕнцон нӕу. Ӕмӕ йыл ай нӕуи йӕ дзурын сывӕллон нӕ райдайдзӕни, рӕвдауӕн донӕй ӕмӕ йӕ хӕдзарӕй уый куы нӕ хӕсса, уӕд. Ӕмӕ скъолайы дӕр, дарддӕр уыцы мадзӕлттӕ куы ӕххӕст кӕна, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дзурдзӕн иронау, йӕ хъуыдытӕ ӕнцондӕрӕй дзурдзӕн иронау, уӕдӕ иннӕтӕн дӕр ӕй амондзӕн, йӕ алыварс ма цы сывӕллӕттӕ уа, уыдонӕн дӕр. Уыдон ирон ӕвзагыл ӕрмӕст ахуырадон куыст нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма хъомыладон куыст дӕр. Системӕ сывӕллӕтты ахуырад ӕмӕ хъомыладыл хуыздӕрырдӕм кӕй фӕбӕрӕг, уый бӕлвырдӕй зӕгъынц ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ специалисттӕ дӕр. Цы райхалинаг фарстатӕ ма дзы ис, уыдоныл та ӕнӕмӕнг куыст цӕудзӕнис дарддӕр. Фидӕны та полилингвалон кълӕстӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты къордты нымӕц кӕндзӕн фылдӕр. Хуастауты Алинӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон архайы регионты хсӕн арӕзт проект «Куначество-йы». Лӕппу ома хъан цалдӕр боны дӕргъы фӕцӕры ӕндӕр бинонты хсӕн. Базонгӕ кӕнынц сӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Фӕархайы бинонты царды. Проекты сӕйраг нысан – сыхаг регионты ӕмӕ ӕндӕр адӕмты хӕттыты культурӕ базонын. Сӕрмагонд проекты ныридӕгӕн бацархайдтой 300 сывӕллоны. Уыдонӕй сӕ иутимӕ базонгӕ ис не сфӕлдыстадон къорд. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Дегъуаты Диана цӕры Кировы районы, Ираны хъӕуы. Ныртӕккӕ дӕр ма йӕ балцӕй зӕрдӕ рухс кӕны. Ӕрӕджы йе мкъласонтимӕ уазӕгуаты уыд Цӕцӕны республикӕйы. Базонгӕ ис нӕ сыхӕгты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Диана йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ цыд рауад тынг цымыдисаг. Сӕ националон хӕринӕгтӕй аходгӕ нӕ, фӕлӕ ма се сцӕттӕ кӕныныл дӕр бацархайдтой. Они нас научили Сахуыр нӕ кодтой цӕцӕйнаг традицион хӕринӕгтӕ кӕнын горӕт дӕр федтам, сӕ рӕсугъд хӕхтӕм дӕр схызтыстӕм. Уыдтӕн Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Дагестаны дӕр. Мӕнӕн тынг ахсджиаг ӕмӕ ӕхсызгон у сыхаг регионты ссарын хӕлӕрттӕ. Цӕгат Кавказы регионтӕй се мгӕрттимӕ базонгӕ уӕвын фӕсивӕдӕн сӕ къухы бафтыд проект «Куначество-йы руаджы. Ираны хъӕуы скъола ныр цалдӕр азы архайы ацы проекты. Сывӕллӕттӕ уазӕгуаты ацӕуынц ӕнӕзонгӕ бинонтӕм, уыимӕ ма ӕндӕр адӕмыхаттӕй. Уӕдӕ сӕ уыдон сӕхӕдӕг дӕр сӕхимӕ уазӕгуаты ӕрбахонынц. Дагестанӕй нӕм ссыдысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ бинонтыл байуӕрста. Мӕ тынг ӕхсызгон мын уыди, иу сывӕллон дзы махмӕ кӕй ӕрбахаудта. Мӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ чъири скодтам. Ӕмӕ цы нысан кӕнынц, уый дӕр сын радзырдтам. Проект арӕзт у рагон кавказаг ӕгъдауыл. Хъаны ӕрвыст. Афтӕмӕй фӕсивӕд цалдӕр боны дӕргъы цӕрынц бинонты хсӕн. Ӕмӕ ахӕм хуызы бӕстондӕр базонгӕ вӕййынц сӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Бацархайынц сӕрмагонд мадзӕлтты. Проекты фӕлгӕты куы базонгӕ вӕййынц ӕндӕр культурӕимӕ, уӕд фӕстӕмӕ сӕмбӕлынц сӕ хӕдзӕрттыл. Хъуынахъ у кавказон традици, кӕцыйы сӕ сывӕллӕттӕ лӕвӕрдтой иу бинонтӕй иннӕ бинонтӕм, цӕмӕй сын хъомыл кӕна. Тынг ахсджиаг хабар уыдис, уый тыххӕй ма-иу куы ацыдысты дард рӕттӕм кусынмӕ, уӕд-иу сӕ сывӕллӕттӕ цы фӕкодтаиккой, уый нӕ уыди, ӕмӕ-иу сӕ ӕндӕр адӕмыхаттӕм радтой хъомыл кӕнынмӕ. Йе мӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йӕ ацы ӕгъдау ма фесӕфа ӕмӕ цӕмӕй рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕна ӕмӕ ӕфсымӕрдзинад домбай уа, йой тыххӕй не скъола 216 азы ирмӕ архайы ацы проекты ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дзы ис хорздзинӕдтӕ дӕр дзы сывӕллӕттӕ сӕхицӕн исынц ӕмӕ дзы райсдзысты. Уый тыххӕй мӕ канд фӕндагыл ацӕуыныл нӕу хабар, фӕлӕ ма базонгӕ вӕййынц сывӕллӕттимӕ, базонгӕ вӕййынц се мгӕрттимӕ, базонгӕ вӕййынц иннӕ адӕмыхатты культурӕимӕ, традициимӕ, кӕцы сӕ сомбоны бахъӕудзӕни ӕмӕ сын ӕнцондӕр уыдзӕни цӕрын. Ныртӕккӕ проекты архайд рӕстӕгмӕ баурӕдтой. Уымӕн йӕ аххосаг у ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ныфс ис, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сыхаг регионтимӕ дарддӕр дӕр кӕй зонгӕ кӕндзысты, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кавказ пленэр «Друзья» зӕгъгӕ номимӕ равдыст абон байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Адӕмы рӕгъмӕ рахастой Цӕгат Кавказы федералон зылды нывгӕнджыты куыстытӕ. Йӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ у цыппӕрӕм. Мадзал ма раздӕр сарӕзтой Стъараполы, Грознайы ӕмӕ Налцыччы. Цӕгат Ирыстоны Цӕцӕн, Кӕсӕг-Балхъар минеральные воды-мӕ Стъараполы зындгонд нывгӕнӕг пленэристты куыстытӕ фенӕн уыдзӕн Нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы. Дзӕуджыхъӕуы нывты равдыстыты бацархайдта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Цӕллагты Фатимӕ. Цыппӕрӕймаг равдыст кӕнынц нӕ горӕты Владикавказы ӕмӕ цӕмӕндӕр мӕн равзӕрстой, цӕмӕй семӕ скӕнон. Алы ран дӕр иу кӕм фӕкӕнынц, уырдыгӕй иу нывгӕнӕджы райсынц ӕмӕ йӕ семӕ скӕнынц. Ахӕм проект сын у. Тынг хорз куыстытӕ сты. Ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг куыд нывгӕнӕг, афтӕ йӕ уынын. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ горӕты кӕй цӕуы, ахӕм равдыст уый стыр хорздзинад у. Нывты равдыст цӕудзӕн дӕсӕм ноябры онг Фысджыты цӕдисы равдыстыты залы. Проекты сӕйраг нысан – Цӕгат Кавказы республикӕты хсӕн сфӕлдыстадон ӕмгуыстад, хӕлардзинады ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ культурон бастдзинад фидар кӕнын. Йӕ фӕрцы адӕм хуыздӕр зонгӕ кӕнынц кӕрӕдзийы национ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕткимӕ. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ кадджын уавӕры раарфӕ кодтой равдысты архайджытӕн, схорзӕх сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй. Нывгӕнджытӕ кӕрӕдзи ссардтой ӕмӕ скодтой иумӕ равдыст. Уый у стыр диссаджы дӕнцӕг хорздзинадӕн. Ӕмӕ ахӕмӕн ацы равдыстӕн йӕ хъару хӕуӕм ис, ахсджиагдӕр хъӕуӕд. Ӕнӕуи та алы куыстмӕ дӕр ӕз лӕмбынӕг кӕсын ӕмӕ тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты. Сӕвӕсенӕ, сӕвӕсенӕ. Ӕмӕ сидын нӕ ӕппӕт адӕмӕн дӕр рацӕут, фенут ацы равдыст. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты математикон факультеты студентты командӕ бахауд спортивон программированийы ӕппӕтдунеон олимпиадӕйы хуыздӕр дыууын командӕты хыгъдмӕ. Чемпионаты архайдтой Уӕрӕсейы Хуссар ӕмӕ Поволжьейы командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 400 къорды. Цыппар сахатмӕ хъуамӕ студенттӕ райхӕлдтаиккой 12 хӕслӕвӕрды. Чемпионат у студентты командӕтӕн егъаудӕр олимпиадӕ. Ацы азӕй фыццаг хатт сарӕзтой фӕсаууонмӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны командӕйӕн саккаг кодтой дыккаг къӕпхӕны диплом. Ныр факультеты студенттӕн фадат ис олимпиадӕйы ӕрдӕгфиналы бацархайын. Мы на самом деле очень много тренируемся. Ерыстӕм ӕрвылбон нӕхи цӕттӕ кодтам. Къуыримӕ дыууын сахатӕй къаддӕр нӕ архайдтам. Тренировкӕты рӕстӕг хӕслӕвӕрдтӕ зындӕр уыдысты. Ерысты рӕстӕг та ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн уыди. Ӕдӕппӕтӕй 12 хӕслӕвӕрды нын радтой. Бантыст нын дӕс бахынцын. Хъуыди ма сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр бахынцын. Ребята участвуют не первый год в этом. Студенттӕ Олимпиадӕйы фыццаг аз нӕ архайынц. Спортивон программированийӕн ис йӕхи зындзинӕдтӕ. Ныр сӕ фӕлтӕрдзинад фӕфылдӕр. Математикӕ ӕмӕ информатикӕйы зонындзинӕдтӕй уӕлдай ма дзы хъӕуы моралон фидардзинад. Нӕ командӕ равдыста ног бӕрзӕндтӕм ӕмӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕм цӕттӕ кӕй у, уый. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг фӕсивӕдон футболы фӕндзай ӕхсӕз тренер ацыдысты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ. Мадзаларазӕг Уӕрӕсейы спорты министрады Уӕрӕсейы футболон цӕдисы ӕххуысӕй. Ахуыртӕ сарӕзтой онлайн хуызы футболы академи Аланийы базӕйы. Практикон ахуыртӕ равдисынмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты регионты хсӕн цӕттӕгӕнӕн центры специалисттӕ. Академийы сӕйраг тренер Владимир Ракунов куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм семинар Цӕгат Ирыстоны цӕуы фыццаг хатт. Тесты архайджытӕ райстой сӕрмагонд сертификаттӕ. Фидӕны сын фадат ис тренеры лицензи райсынӕн фӕлварӕн раттын. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм гӕсгӕ нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штофтовел стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.